Marco. Oh, tangin na, may third party. Saludan Wala mo, rin. saludan mo. Ano na third party ka? Sadya sa imo kabuhi. Ay, sakon na rin, sakon. Uy, ako yung tiro. It hurts, daddy. Nuluan ko. Okay, Jack. Ilan na yan? Assist pala. Away ka na. Assist na Wenky, Rick. Down ko. Away ko, smoke. Away smoke. Ah, rasa. Yun lang. Surprise, madam. Nice one. Oh, tanong saan ko bahala. Kila. Ba, may ari di sa ano, Leo? Ba, first aid ba?